Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa. Semoga kalian dalam keadaan sehat ya. Pagi ini kita akan coba mancing lagi ya. Posisi ini air tinggi. Posisi air tinggi, sebelah sana ada orang lagi jala ya. Kita coba sebelah sini saja, soalnya ada orang sedang mencari ikan. Oke, kita saja keseruan kita. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, kalau itu orang datang sini. Lepas. Ya. Oke, aduh. Oke, aduh. Lumayan sambarnya nih, guys. Tidak. Ya. Oke. Nice. Ya. Aduh, sangkut, Wah. Oh. Tidak, ini pakai ini saja casting. Ya. Agak lumayan banyak nih, guys. Lempar 2 kali ini langsung nyangkut. Banyak. Nggak kena nyamber ya. Wih, lagi. Moncel. Moncel, guys. Ora kena kok. Gede. Wah, ora kena maning.
Oke, yes. Kena sih, kena lah, asa ucul lah. Iya, mantap mantap mantap. Wih, mantap ya. Tang jari sa. Matang jari. Oke, sekian dulu video hari ini ya. Lumayan lah, dapat 2. Banyak sambanan cuma pada monsel ya. Ini naik 2. Lumayan lah. Oke, sekian dulu video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.